Prvi film, ples sa vukovima. Ples sa zvukovima. Vraćam se kući. Dragi putnici, ostanite vezani do kraja rada motora. Sletili smo u zračnu luku Pleso među indijanske kukuruze. A kod kuće nema leti. Prva stvar koja se čuje kod kuće kroz prozorčić od kuhinje. Ding dong, ding dong, ding dong, dong. Pater noster qui es in cieli sanctificetur nomen tuum, veniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie debite nobis debita nostra, os dimittimus debitoribus notis et nos inducas in tentationem. Ding dong, ding dong, ding. Na svakom bregu. Ding dong, ding dong, ding. Ding dong, ding dong, ding. Kroz vrata u veliku sobu, a kroz prozor od velike sobe, svako jutro od 9 do 2. Od 9 do 2. Ding dong, ding. Ding dong. I taman završe ovi u 2, kad počne ekipa iz pekare Trajković. Majko, majko. Znate te pjesme? To su vam one pjesme gdje nešto bilo šta konstatirate i samo dodate majko. Pukli su mi nokti, čarape su neoprane, ostao sam bez cigareta, kurva me ostavila. Da li čuješ Wi-Fi moj? Majko, razumijete? Samo dodate majko. Perec mi se slomil, sendvič mi je loš, nisi opral zube. I taman kad oni završe, razumijete, dolaze na terasi restorana naši domaći hrvatski takozvani MTS, pjevači pjesama koje se zovu MTS pjesme. To su pjesme koje su bazirane na niti majko, niti nego niti smrdi, niti miriši.
Gledao sam te, kako gledaš, pitao sam se, zašto gledaš, gledao sam, kako gledaš, pitao sam se, zašto gledaš. To se može sad pjevati na različite načine, recimo dalmoški. Gleda sam, kako gledaš, pita sam se, zašto gledaš. A može i zagorski. Gledal sam te, kad gledaš me. Ja pitao sam se, zakaj gledaš me. Ja gledal sam, kad gledaš me. I pitao sam se, zakaj gledaš me. I naravno najveći problem to je refren, koji mora biti duboko uman, da se dugo pamti. Ne gledaj me, ja molim te, kad gledaš me, ja sramim te, ne gledaj. Ja sramim se. I was born between the church and the bakery. I woke up by big brass band melody. Thank you for all your vinyl play. They became my golden gate. They became my golden gate. They became my golden. Šuti, jebo, šuti! Basta! Ne mogu da spavam od vas. Šut! Taman da zaspem, radim, vozim cijelu noć 20 tona kamion. Radim ko budala, ko meho budala, tako radim. Što da kradem, koji svi normalni ljudi. Radim. I onda dođe taman da zaspem kad na ovoj vašoj džamiji ding dong, onu džezvu lupa, mlati. I taman kad to se smiri, razumiješ, onda ovi kreteni što pušu u džezve. Umjesto da u tome kufaju kafu, razumiješ, on puše u to. Razumijem? I taman kad on prestane, onda ovaj krene kreten sa majku. Majko, ovo, majko, ma jebem ti majku. Pust me da spavam, razumiješ? Pust me da spavam. Eto, pust me da spavam. I onda taman da zaspem, razumiješ, kad onaj dođe kreten, gledao sam te, me, te, se, ma jebe me se, koga si ti gledao, gdje se. Ja moram sutra ujutro da krenem u 5, 20 tona soka ja vozim za Njemačku.
Ako zaspem za volanom, onda kreten, bosančina, majmun, primitivac i sve ono što mislite inače o meni. Te me, te se. Tuk, Vukas, kaj? Moja najbolja prijateljica, kaj, daj sidi dole, sestra mi poslala ploče. Moja najbolja prijateljica, dijete sa Downovim sindromom, dođe meni Lila i kaže, imala je braću i sestre, doktore, koji su radili u Njemačkoj. Prva je imala sve što je dolazilo od gramofon, radio, televizija, u boji, sve. I ona bi došla i gle, ovak dođeš, to staviš ovdje, kujiš, ovak tu staviš iglu, ovak iglu staviš, kujiš i onda kada ona dođe dole, kujiš, onda krene. A? Kaj veliš, a? Pazi, frajer, inače frajer ne vidi, slijepi ne vidi i ovak svira, kujiš. I don't need a doctor, I don't need no doctor. Svidio mi se frajer koji kaže da ne treba doktora. Više ništa ovo, ding dong, više ništa, razumite, još kad se pojavila Mahalia Jackson koja je pjevala Jesus, ko nas vidi, Jesus, ko nas gleda, Jesus, I don't need no doctor, možete mi šta je bilo u mojoj glavi? Majko! I don't need no doctor, Jesus. I don't need no doctor, Jesus, Majko. I don't need no doctor, Jesus, Dr. Majko. Dr. Sei Herzen in 3/4. Dr. Jesus, Dr. Majko, Dr. I don't think that. Sklik. Color TV. A na Color TV-u, gle, Vukas, ovo je glavni frajer svih vremena. Radio Zagreb. Suze liju plave oči. Pojavile su se nove kutijice koje su pamtile glas. Te nove kutijice koje su pamtile glas, sviranje i pjevanje promijenile su naš način života. Najnormalnije na toj kutijici je bilo sljedeće. Suze liju plave. Gol! Evo ga, lopta je kod Milutinovića. Milutinović zadaje Komunistička partija Kine imala je svoj American Express card. She loves me, yeah, yeah, yeah. She loves me, yeah, yeah. Atomski pokusi su prošireni na područje gol. Lopta je kod Fižulića. Iznad Prečke! Umro je najveći sin svih
svih naših naroda i narodnosti. Sad je došlo vrijeme za jazz. Sa političkim dugom, sa ekonomskim dugom, sa ekološkim dugom. Mi nemamo više šanse, ali oprostite molim vas, da li ste vi ikada? Oprostite molim vas, jeste li vi ikada onako stvarno, jeste li vi ikada, prostite molim vas, jeste li vi ikada onako stvarno, prostite, Pa mislim, jesam. A zašto pitate? Prostite molim vas, jeste li vi ikada... Pa jesam, zašto sad ne vidim u čemu je... Prostite molim vas, jeste li vi ikada... Nisam. Prostite molim vas, jeste li vi ikada... Jesam, poljubio sam se sa muškarcem i šta sad to nešto tako da... Prostite molim vas, jeste li vi ikada... Jesam. Prostite molim vas. Nisam. Prostite molim vas. Ma što? Prostite Pa što, to je moja privatna stvar? Prostite molim vas. To je moja privatna stvar, pa ne možete vi sad... Prostite. Prostite, molim vas. Jeste li vi ikada... Jesam, i tu si bio ti, majmune. Prostite molim vas. Jeste li vi ikada onako stvarno, prostite molim vas, jeste li vi, prostite molim vas, prostite molim. Sjedneš u limenu kutijicu, upališ svoj radio, slušaš svoj CD i dobio si slobodu. Sloboda ti traje od benzinske pumpe do benzinske pumpe. Slobodan si ići gdje god ima benzinske pumpe. I tako sam stigao do benzinske pumpe. A na benzinskoj pumpi sjedi jedan čovjek sam i čujem ga kako razgovara sa stadom kojeg više nema. Velebit. Vjetar. Naviru sjećanja. Sjedi čovjek, tužno pjeva, svome stadu, koga nema.
Iza asfalta
rasulo se pleme po planeti, sve do Australije, niti tvoga, niti moga sada. Ti si svoju djecu žrtvovala, da bi moju školovala od tegoga, od te lisa, od te šuna i pjeverica. Rs, rs, roga, rs, prr, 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 roga, prr, prr, rs, rs, roga, rs. Mrkuša, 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 mrkuša. Rs, roga, rs, rs, roga, rs, rs, roga, rs. World Stick, instrument iz Laponije. Željko Milica. Ajmo, ustanite se muškarci. Tako. Ustanite se cure.